Tsiku namba 27, bambo osaona. Chani chiri kuchitika? Yesu wa ku Nazareti akudzola apa. Yesu! Yesu! Mwana wa Davide, munichitire chifundo. Ufuna ndikuchitire chani? Ndifuna kuonanso. Taona. Chikhulupiriro chako chakupulumutsa. Ndili kuona. Ndili kuona. Ndili kuona. Kodi ndikufuna kuti Yesu andichitire chiyani? Kodi anthu ndimawafunsa zoona zawo? Nanga ngati ndimawafunsa chifukwa chiyani? Kodi zosowa ndimazipempherera bwanji nthawi yomweyo?